Praise the Lord to everyone. May the Lord bless you. Moilan te Kahwang moiman pha. And I believe today God will bless all of us. Hüyange taowe tinglak ke teinang tenyih moilan tang me Kahwange moiman tamlak she. So I believe whether you are a male, whether you are a female, both have importance in the God's sight. Hüyange tao hatüo aope nang sheko ne jia, hüyange aoyin netan ne jiapoi netan sheko mo i wongpong, Kahwang shishao me imi-a ja ne ngohnang, aope imi yoyo yeje. God loves both of us. God hears our both of us prayers. Hüyange Kahwange moi i te kennang, hüyange moi i yoppu wüng jainang, ngao jainang. So that's why these two wonderful personalities got unite together. That's called marriage. Hatüo jingne Kahwange moilan tang me yashan yali she müktishiwa meiye ling tamyange sheko netan she hatüo ke linge tam. Hüyange aope imi ching nyoilak jeng iyange hatüo ke yashan she shime yoma hatüo ke shadi na, shadi yahnang, chingnyu yahnang. So I want to encourage you, you hear this sermon, it will be blessed for you. Hüyange tao hatüo ihunang hatüo ke, hatüo kaiye numan tang me moiman tao. So once we come in the marriage, we both are very important to sustain and the run house together. Hüyange aope tem, hatüo ke sheko netan ni nang i chingnyu lake chingnyu phei me peiye nang iya noksa ja ngohnang hüyange kahta ja ngohnang hüyange hatüo noksa ja yong meiye chingnyoipu, meiye tailak jingne nang i moi equal wongpong ja kia kemlak hei wongpong ngohnang. Whatever children see their parents are doing, they also do. Tüokhei hangjingne shepu ne mengkema, hanghepa sheko netan hatüo parents lan noksa nyuyong payong nyi, hanghe lingyahpei lingpu hei, nahalan hatüopa lam kemnang. How do we both talk, kids also observing and looking? Hangke sheko netan i ngao yahpei, hatüo ngaopu kia mu, nahalan-o hatüo ke ngaonang. Which kind of tune we use for each other, kids also recognizing and learning that. Hangkepu ngao wüng teman-e, wünne ngao yahpei ya, chingha ja hei japa me yong hene nyai ngao yahpei, hatüo ngao tune noi, nahalan-e shinge yah oknang, hayimlan shinge yah. What kind of things we are eating, what kind of things we are doing with the friends surrounding, kids are looking us and kids absorbing that. Hanghepa lam me ha hüyangpu ne jiyapei, nange shemnyu eihalan phei, shempa eihalan phei shujange nang hanghe hayapei, hanghe ngaoyapei, hatüo üshei te hayimlan-e tok leinang. Suppose if I am a man, I am doing addiction, I am doing some wrong things outside, and my wife started to counsel me, "Don't do this," and I get angry and I beat my wife, kids looking that, kids also learn. Leppu ja me aope tao netanpa ne meng aope tao hatüo ke, eihalan phei shempa eihalan phei ngaoyange, shote waoyange hatüo ke ha hüyangpu me, tao jokke ngapu me ke yepu noksa me jokke nga wan kawante, shekonyu ja, nang hatüo ke ta ha ke ta shi she hatüo ke nyüo leiwante tao, shekonyu te saipu ne mengkema, nahalan-o hatüo ya yenang nyüopu te, üpa hatüo ke tepu yang shepu, satpu yang shepu, te laipu hatüo me, na hayimlan-e tao me pa me shinge yahnang. So being a boy, small boy, it's mean your kids, he see how the father behave, he learn we need to treat women like that. Hüyange hatüo ke, aope netan hayim jawa hatüo ke, taowa hatüo ke, netan ne mengpu ne mengkema, hangke ünyu te üpa treat ne meng hatüo ke tao, üsheko te wanglam lamlak shepu hatüo, hayimlan-o hatüopa lam me shinge yahnang. If suppose husband coming tired and he asks something to you to do it for him and you reply with the angry voice, kids are looking. Hüyange aope shekonyu ja hatüo ke, tohei nyaipu me lei yepei, tohei nyaipu me lei yange, netanpa te, üke lingkam tu hu shiwante aope nange hatüo ke mongshihpu, ngao me nange hatüo ke jan yepei hatüo hayimlan-o lan yahnang shinge yahnang hatüo me. I always speak, being a man doesn't mean that you can abuse some word. Being a man not shows that you can do the addictions. Being a man, it not shows that you eat a tambul, that you show that in cigarettes, that only you are the man. This is not the sign of a man. Hüyange taowa netan te, taowa netan meng, netan ne puyang phei ma taowa, tao hahlak, tao hahlak, ünu hahying yehahpu, kahta ja tao netan yejepu ta she nang hatüo ke taipu ne meng ma hatüo me, yeshu, hatüo shu, wang, shupu ne yeje. If your kids are spoiling, so sorry, don't beat your wife and say that why you could not control. The reason he seen our action too. Nange hayim ja mengpu te nange shekonyu paopu ne mengyange shekonyu te nange tepu ne mengkema hatüo yeshu. Nang imu i wanglam leiyange hayimlan menge taipu ngohnang, hayimlan mengpu te nange shekonyu te tate. So same way, women also don't blame all the time husband too. Hüyange hatüo kih mo shekonyu nang-o netanpa te aope blame, aope ümeng ta pha, hipak phei me nang kaiye, nang jingjing ne, nang jingjing ne she aope shekonyu netanpa te ümeng ta pha. We both are equal important. Hangjingne shepu ne meng ma moi shekon netan nang i moi ja kihpu ngohnang, ja kihpu wongpong ngohnang. Why I speak both are important. If there is a no mother also, house cannot run. If there is no father also, house cannot run. Tüokhei tao ihupu-a, aope shekonyu ja ünang yapei shekonyu ja ünangpu noksa yonge wong phanang, hüyange aope netanpa ja yenang yapei, netanpa ünangpu noksa-o yonge chingnyoi noksapu sheme chingnyoi ye okpu ngohnang. We both are important. Tüokhei, moi i-o shekon netan moi i-o wongpong ngohnang. Yonge important ngohnang. Kids learn our action. Tüokhei, shekon netan nang i nyoi ngoh wanglam me hayimlan-e shinge yahnang, nyoi ngoh hangke ngohlak, hangke kemlak hatüo hayimlan-e na shekon netan i me yahnang, leppu yahnang. We need to understand. Tüokhei moilan teman-e shinge yahlak yang. Being a godly people, Teman Kahwang hayimlan ngohnang, Kahwang kahtalan ngohnang. We need to learn through the Bible. Tüokhei teman-e Bible me yaphanyange teman-e wanglam teman-e shinglak yang. Godly Bible have all the teachings to being a father, to being a husband, being a mother, to being a wife. Everything is written over there. Tüokhei Bible me hangke nyanyang ngoh, Bible me üshei nyanyang ngohnang. She netanpa ja hangke nang nyoi ngoh wanglam ngohlak, shekonyu ja hangke nang wanglam lamlak, hüyange noksa me hangke nang i shekon netan kaiye hayimlan te hangke nyüowe leilak, üsheiye Bible me nyanyang ngohnang. Read your Bible. Tüokhei teman yo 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 jing Bible teman-e ilak wongpong yang. So one secret I want to tell you. Tüokhei taowa hatüo lam ja ilak. If you want to see your family blessed, your husband-wife relationship will be blessed, and you want to see your kids to be grow and blessed. Tüokhei nange hayimlan lei jei tampu ngai ngehupu ne mengkema, hüyange nange noksalan me moiman taopu ngehupu ne mengkema, taowa hatüo ülam ja ihu. That is that, as I given the example of the bike, both tires are equal. Tüokhei taowa leppu ja ne hatüo bike jing tyre me leppu me iyangki. Equal. Tüokhei hatüo bike jing tongte moi i ja ki ngohnang. Equal. Moi i ja. It means you must have an equality. It means the same understanding. Tüokhei shekon netan moi i nang i moi i-o ja ki ngohlak wongpong. Hüyange moi i me-o ja hei ja te mong te tei ongpu hatüo adjust hatüo ja hei ja te understanding moi i me ngohlak wongpong. First thing, you both come together. Tüokhei moi i ja ki-a peilak wongpong. Mong ja ne hatüo ki peilak wongpong. When your hearts come together, Aope nang i mongjang ja ne meng yapei. Sit with each other. Tüokhei aope nang i mongjang ja ne meng yapei nang i ükan ja me tok shotüoh. And take decision. Hüyange nang i moi i ja ngaokham tei lingtüoh. Till now, I might be not heard like that as I'm hearing today. Tenyih te ngoi she taowa hatüo kihpu nange jaipu taowa ye jai she. But today also not late. Hüyange tenyih nang jingne hatüo shonpu yeje. Today on, we will discuss with each other what behavior we need to change in each other. Tüokhei tenyih me wange temi nang me hanghe juteih ngohyapei hatüo nange üte tamhan pha taowe üme ngohpu juteih-o tao nang te tamhan pha nang she. Nang i moi i ja ne sheyange hatüo ki ngohtüoh. Take out the bitterness. Tüokhei ja hei ja mong kha tei ngohpu hatüo wüntüoh. And after that, start a new life. Hüyange hatüo kaiye nang i üyin jing, üyin üla ne mengyange nang i nyoi ngoh üla ne üyin üla ne ja me kem taitüoh. In the prayer. Yoppu phei. Early morning when you wake up, Aope shongpong hipak me nang i lao yapei. Just hold each other hand. Nang i jam ja hatüo ki ja hei ja yak tei khaptüoh. Ask the wisdom of the Lord in your life. Hüyange nang i ja ja yak tei khappu phei Kahwang tangme, Kahwang me juteih ümei, konjong ümei yutüoh. Oh, my dear husband and wife, do it this. O tao kenpu nyanao jeinaolan, hüyange shekon netan nang i hatüo ki ngohtüoh. Hold hand together. Hüyange nang i ja hei ja yak tei khaptüoh. You thinking you are uneducated, you cannot read the word of God. It's okay, but hold hand together. Nang teinang taowe Bible i yok taowa hango shingai manpu üme yenang shiyapoi hango yeje yangpoi nang i ja hei ja yak tei khappu mongjong hatüo ki, mong ja ne hatüo ki. God is powerful who can talk to your heart. Kahwange yong wongnangpu Kahwang hüyange na, Kahwange aohi te ngao, khongkümpu üshei te ngaolak Kahwang üngan ngohnang. Pray, pray with us. God, give me the wisdom. Hüyange Kahwang te hatüo ke yop tüoh, Kahwang nang mepu konjong yahkei. Give me knowledge. Kahwang nang mepu hite yahkei. How to run. Hangke noksa kem tailak she. How to run our house. Hangke noksa mei kem tailak. How to run our life. Hangke teman noksa üyin, teman noksa, teman kahta üyinlan hangke teman mei tailak she. Talk to us. Hüyange Kahwang teman noksa kahtalan te Teach to us. Teman te nange nyüo pha. Hold the hand and pray. Hüyange nang i yak hatüo ke mongjong kapyange Kahwang phei hatüo ke ngao tüoh. Word of God says, Kahwang ngao iye ngohnang. Two people on this earth gather together in one mind. Aope kahta i noi kahtoknyu me, juteih jane mongjang jane, tangte peiya pei. Ask whatever God will give you. Üte tongpa hangyin nang hangyi tongya pei tao hatüo tao phalak she Kahwang iye ngohnang. Sit together in prayer and ask for your children. Nang i jamshe shot tüoh hüyange Kahwang te hatüo nang hayimlan jingne nange Kahwang mepu konjong yu tüoh. Unite together and ask whatever you are not able to live in your life. Ask together, "God, help me. We wanted to overcome." Hüyange nang i jane she yange Kahwang tang me hanghipa overcome ne menge yokpa, hanghipa yatu shao me, hanghipa wangnyak kaiye, wangnyak nang i mepu tai yokpu ngohnang, Kahwang tang me hatüo overcome ne menglak Kahwang mepu wong yu tüoh. You declare over business, you declare over your paddy fields, you declare over your kids with faith in one mind, and you will see the things will be happening. Üshei Kahwang yaksa te phane pha tüoh. Hayimlan nang hayimlan jingne konjong yu-a hayimlan-o nang Kahwang yaksa te phane pha tüoh. Nang hanghipa toi ling ngohnangki, pheileipu lam me hüya, kaham weng, weng waipu lam me, üshei Kahwang yaksa te phane pha tüoh, Kahwange moiman tamlak ngohnang, lam eplak ngohnang. And you will be see the changes. Hüyange hatüo kaiye Kahwange mo, nange ngeklak, nang i ngeklak, nang i noksa lei jai tampu. Kahwang me hayimlan tang me lei jai tampu, üshei nange ngeklak. Problem comes everyone's life. Temante shaoshi-a lipu problems moilan tang pei ngohnang. Always running is not that answer. Hipak phei me temante yongmei taipu hatüo Kahwang mepu janpu yeje. But praying together. Hüyangpoi aope teman-e yongmei toloimei me, hüyange jam ne shemyange Kahwang te yoplak pei hatüopa. I want to encourage you. Taowa numante ihupu-a. If you are a husband, wife, Nange shekon netan ne mengma, you getting problem between you. Nang i ja hei japa me problems tei ngohpu ne mengkema. Don't run to the people and hear their counsel, how to reconcile, how to unite. Nang kahtalan tang me, üyalan tang me taiyange nange kahtalan mepu counseling nang ta jai. Problem coming between you. Ja hei ja problem me nang ipa me peipu hei ngohnang. Sit together. Nang i jam shot tüoh. Talk together. Nang i jam she ngao tüoh ja hei ja te. If you are a husband, you say to your wife, "Darling, I don't feel good when you speak to this to me and it hurt me." Hüyange nange, nang shekonyu le shekonyu nange üte hatüo ke ngaopu, nange üte hatüo ke yonge ngao ngaopu, nange hake ngaopu, tüoke tüoke ngaopu, üte yemei, hatüowa nange lei jai tam tu, lei jai tüoh shi tüoh. Same way, wife also speak, "My dear husband, because of this hurt, I speak this." Hüyange shekonyu nang-o hatüo ke, netanpa te nange üte hatüo ke ngaopu jingne üte hatüo mongjang te hatüo ümong te takpu ja hatüo nange tao, ta ngao kei hüka, ta ngao kei lei jai kei she hatüo ke ja hei ja te takpu hanghipa ngao pha nang te tak she ngao yang ngohnangki hatüopa teng share ne tem yang tüoh. Learn to accept our mistakes. Hüyange nang shekonyu nang-o hatüo ke nang hanghipa mistake ngohnangki hatüo accept ne nang-o hatüo shinge yahlak wongpong, netanpa nang-o hanghipa mistake ngohnangki hatüo accept ne teman hatüo ja hei ja teman shinge yahlak wongpong. And learn to say sorry to each other. Hüyange mo i ja hei ja tang me sorry ümeng wünpu, ja hei japa me ümeng wünpu teman hatüo shinge yahlak wongpong yang. And learn to forgive each other. Hüyange teman-e ümeng tei wünpu hatüo forgiveness teman hatüo shinge yahlak wongpong yang. And then pray. Hüyange hatüo yop ne, yop tüoh Kahwang shishao te peiyang. For the prayer. Hüyange yoppu kaiye. I want to tell you, prayer is not something that I can write and give to you. Hatüo yoppu-a hange nyanyange letter ja li hatüo phalak yeji. You know what is the prayer? Yoppu hanghe she. That is the conversation between you and God. Yoppu-a ja hei ja te ngao tei ngaopu Kahwang hei nang ipa me conversation ngaopu ja hei ja te tei ngaopu ngohnang. The true feeling which comes under by heart. Nang mongjang me juteih me hanghipa ütingpa feelings, hanghipa pei ngoiya pei hatüo feel ne mengpu Kahwang phei ngaopu ngohnang. Learn to talk to the Lord. Tüokhei Kahwang phei ngaopu nange shinge yah. Whatever situation or problem coming at, is it you deliver to the Lord? Lord, this is the situation. Tüokhei nange hanghipa nang te peipu wanglam situation ümeng pei ngohnang hatüo nange Kahwang phei ngao tüo. I believe God bless you. Tüokhei Kahwang tao ütinglak nang Kahwange nang te moiman tamlak. Do this. Tüokhei hatüo linge yah. Your life will be transformed. Tüokhei nang i üyin mepu transformation nange ngeklak.